Cece tu atâta. Să vă aruncă mulți. Public, să vă o trăugă, nu l-ai. Ai mai unea de gără mulți. Tu, tu. E, e. Vaheron raske, cu ieții să-i dăm noi de amante. Tu era mingi live cu lasta, mita vittu. What the hell? Ma laeva peale minema. Public ära siis enne laeva pealt ära sõida, oota mind ära, kuni ma olen üle, mul arvuti laeva. Oota, ma olen ammu laeva pealt. Ei, no, ei. Lähme laeva pealt. Me lähme Itaaliasse, ei. Me Itaalia puhul lähme, eh? Selgu astu seina ja mingid türad seisavad siin keset teed. Ma olen üldse teisele poole, kui seisad teisele. Me sõidame... Kukis kaot ära mind, ma tulen. Ossa puts, kus auto hüppab, rei. Nii. Türa, oota. Nii. Palju ma veel sõitma pean? Türa, ma ei näe ju kutsi. Oota ära, ära ubiks ja sõitma hakka, ma tulen ka kohe üle piiri. Oota. Oota. Nii. Mis sa võtsid? Tund pärik 25, jah? Minu oli üks, oli üks. Mingi... Oota. Ära veel sõitma hakka, mul arvuti ära laev. Leida, sest et sõbrad on koos, sõbrad on koos. Ja meil on palju veel minna. Ja kui ma Poolas laini sõida... Kaugu ole? Liigud juba või? Ei, ma ootan. No mine, ma olen su perses. Palju suurin sõit sõitan. Hakka liikuma! Ma liigun juba. Palju Richard sulle on juba sõitnud? Ma ei näe, et ta liiguks. Ah, türa, sa oled nii kaugel juba, et etsa mitte. Oota, ma hakkan tulema. Oota, ma olin pöördunud. Hei, hei! Ma olen 1000 veel. 1000 on veel. Türa, meil on 1384 kilti veel minna. Kaito. See on hea laul. Kui sa Perli oleksid mu naine, oota, mida? Naine! Kaitu! Rahu! Kuta, Jaa, ma lähen tõttuvast. Kui mina oleks naine, siis sa kipiks kõiki mehi. Ei. Olla või, kui jää või tuli kuu, minu etsi unistus, mööda maanted sõita ees. Olla võiksin täna sinuga, ei taha sõita sinuga, unistuste suu. On sinu. Türa punane valgusoor, ma ei jõua kubleksile järjest, türa aga nüüd näis. Pane läbi, savi see. Aata, ma on purjus väga, ossa putskus kisu, näis. Ai, sain tee otsast mõõd. Tee läks natuke kitsus. Ma olen naine. Tean mõnda džinni purki veel. Et me sõidame ubiks iga mööda teed. Kaito! Olla võinna isekkinega. Ei taha kartus käia sinuga. Okei. Lollakas tuleb vastu parem, mul on täis tuled näkku. Oi lollakas. Tera, mul on pool tuled. Aga mul on kogu aeg täis tuled. Ma panin ka tal täis tuled. Aga ise lollakas, seda on ka täis tuled tegema olevas. Mina, mul on pool tuled. No sellepärast ma ei... Kell on 5-6-7 ja ei ole probleem. Nad ei kipu maha võtma, kui sul on ka täis tuled. Nad on pered ka, sellepärast nad ei võtagi maha. No, neil on mõte ja nägu see asfaltis kinni, nad ei saa aru. Aga muidu võtli rätti, siis kui võtta naine, siis naisel on ikka rinnad head asjad. Kaito. Jah. Mis on teda? Saad sa aru, naise rinnad on vaata hea magi. Ongi raisk, sõike mõnud silikooni maite. Ei pea võtta mingi siisugune... Küda mingi võtad siuks, oota, kes see pornostar oli, see kuradi? Mine välja. Mingi täpselt, oota, mis see pornostar nii? Ei, ma sõidan ainult täna see.
Ellus nukruses ma muovuidus töötasin. Võtad jõu ja sõidad vasta puudeid sissa. Aga meestil on ka pits pesu ju, on ju? On ikka ilusad tringid on, ma olen lähtnud. Kule, kule, ei, meestel on isegi vaata need kuradi tagumikul paljast jõudsed. On, kusjuures ma käisin kutsekas, mul üks õpetajal oli, tal olid stringid, ta kandis stringid, täiesti putki. Karvased tagumikul paistis. Ja tal oli kiilakas pea ka ja ta kandis stringid, oli mingi 42 ja ta kandis stringid täiesti putki. Kule, mul oli kutsekas IT-õpetaja oli puhas pedaja ju. Täitsa putsi. Käis ka mingi kuret jumala pedelikult kõnnakud ja... Kutsus kohtningule. Ja kutsus oligi see mingi, meil üks oligi mingi kutsekas, käis tõltsema, käis kutsekas. Üks õpet ütles, et tal meeldivad mehed, siis ma otsin eemale. Ja siis ülikoolis oli mul üks naisõpetaja, see oli või mingi naiste armastaja, mingi lesbar. Aiga näid, naisi armastaja, salati ma olen tundab küll neid piga ilma eest. Kuule üle suure silla. Ei, üle suure silla ma ei saa, ma olen Pärnus. Terse tegi tilla. Pärnus on kolm silda. Pärnus on kaks silda, üks on Kesklinna silda, teine on uus silda. No, Tartus on juba rohkem silda siia. Ei ole hull, Pärnu kareneb vaikselt. Ei tea, ma viimane kord Tartus käisin, ma parem näen Pärnu kui Tartu. Õige mees, tule Pärnu ja saame kokku. Aga ma vist mingi varsti vist jõuan Pärnu, sellepärast, et mul on ka... Tule viikendile, võtame väiksed peod värgid, kuradi väiksed grillu orstid värgid särgid. Viikendile ma vist lähen ja... Kuna siis sa helistad mulle, siis ma saan kokku. Raadio Elma! Me veel tuleme suurema puntiga sinna. Tulete heiket, sinna tuleb. Mis naisi oli sitaks, tuleb seal veel ja siis... Ma püüdsin, et ma oma stringe püüdsin. Päev on raske olnud, et siis võidus. Ma seiklen mööda maanteed ja tee otsa ei saa, et Itaalia ei paista. Sa hüüad, et sul on kõva. Annab ole nüüd võtsikti, jah? Annab, et maha võtta. Ei ole arvuti siis. Mida ta teeb seal jälle mingit kuradi värki-särki? Värki-särki. Värki-särki, keppi-kärki värski. Et ümber pürger ja Saksamaa paisab... Miks rekkale sa automaatpiloot peale? Ei, mul automaatpiloot ei ole, ma pean ise juhtima pulis peal. Ei no, aga miks see võiks? Võiks küll, jah. Ega see ei ole sul mingi kit ega mida iganes, mingi kuradi... No, kit võidab no, või mingi Tesla või mida iganes, millel oli... Kule, ma tahaks... Ei, see on see Volkswagen Polo vaata seal tuju rikku ja see oli Volkswagen Polo. Tesla rekkaga tahaks sõitma. Ah, Ameerikas on olemas Tesla rekka. Ei, ma küll ma ei tahaks... Poole tunniga 1100 kilti ära sõitada. Kõik tehnoloogia on olemas. Ise juhtunud kõik tehnoloogia, aga seda massidele millegi pärast ei antu. Oota, mis sa Kaido rääkisid? Kas see 1100 kitti, kas me jõuame 12. kohale? Kuule, ma arvan, et jõuab küll. Loodame. Mina ei tangi enam üldse, ma pahal lõpun enne. Mina ka ei tangi, see nii kaua, kui kütust jätkub. Mul on 767 kilo. Mul on 1800 kilti saab sõita ja see on paak tii ja mul on 1100 minna, ma arvan, ma ei tangi enam. No, ma peaks kaotama sulle. Palju sul minna on?
758 kilomeetrit. Küllalt siis sul veab ikka, meil on 1100 minna. No ma alustasin parem. No alustasin viljana, me jõuame ikka. Ei no ma teen alles esimest reis. Tule meil läbi või mingi kolmas reis. Oppa, kui kõrge sild. Ega ta ei pääse. Kui ta täna sõitab ühe. Ma teistel argipäevadel ei sõida, aga neljapäeva õhtul sõidame ta ka veel pikad maad maha. Kui heegi homme viitsid ka muga sõita, teeks homme väikse sõidu ära, et saame kuradi Andri firmast ette. Oh, hea laul tuleb. Oota Kaido, teeme nii, full streamist nendest inimestest ei räägi. Nimedega ei maini. Siimis ma neid pedelid ei maini, et kui. On mõna peier, pere rätti lits. Oba, mis see oli praegu? See oli see, et ma sõitsin ikka. Ma sõitsin mööda ja ütled mulle 230. 87. Ma ei tea, ma panin hea lauluga mäest alla ja mingi asi tuli ja ütleb mulle 230 rahale. Mis asi? Ma panin vist kaalust või millestki mööda. Panid jälle Venemast mööda? Ha? Tead, kui mõnus